Pure mar luna. Panchta chi. Juar ge, Tamil Nadu rajyo re prothom thoro pai leto le baikre, neni pa sida soro ko ulade tene leto. Na do desi leto le baikre, mendo sim le goi kite na leto le baikre. Nipare Ramesh babu minaye, ajo nipare minaye. Ar nenteng leto le jome mente uduke re, ano tar baro do beer agu kin sena kana, beer lo, leto lo, chakna huba. Cham mentana Ramesh babu? Iya, ando. Visual te udupe te sananga sida soro ko. Desi sim het sapa chalu kene. Nipare Ramesh babu minaye, Lalmun babu minaye, Japani babu minaye, en saw sawte Benei, en saw sawte Anyo minaye. Paskira kite sida soro ko Ramesh babu churi ko, katan ko agu lete, tari ko agu lete, gate re achu kene. Juar ge, na do watna Tamil Nadu rajyo re prothom thoro pai enika poribesh mina nita re, ando nita leto le baikre, na do sida ko lai tena ma to Ramesh babu na utem no tam leto ko udube ko lam bejal ram te. Leto. Ne leto. Ka poribesh to ne ka mina. Ndar mondir ko mina japa japa re, nodi dar ko mina bahut pure. Poido jua kana. Ndar ua ko pere ranga kana. Kor, kor. I badu iga biryani ta badu. Kulen tene na, beta sekian ya. Ka ge am pure hei. Pure mar luna. I panchta chi. Mar diyo. Tonda. E Lalu de, tonda. De, tonda era pon delani. Tonda, wa. Bene, uju bene. Ya, bung le na, bene le. Ore alam uju ta. Mar, biar naik pola pola.